Chodź na skrzydłach. Oznacza to po prostu, że cokolwiek się wydarzyło. Z tobą i Tamanną. Husna za tym stał. Co mówisz, ciotka? Tak, Ali. Spójrz, jeśli celowo chcesz udawać ignoranta, to jest inna sprawa. Ale jeśli jesteś pewien, że to ten sam człowiek, który do ciebie strzelał. I sposób, w jaki Husna go spotyka. Wtedy wydaje się, że ona już go zna. Pozwól mi porozmawiać z Husną. Nie. Ali, co robisz? Patrzeć. Jeśli porozmawiasz z nią teraz, to będzie czujna. Ona dowie się, że wiesz wszystko. No i co mogę zrobić, ciociu? Ale na razie po prostu obserwuj ją w milczeniu. I porozmawiaj z nią we właściwym czasie. Spójrz, Ali, jeśli nie masz dowodów. Wtedy ona po prostu zaprzeczy. Wystarczy, ciociu. Wystarczy. Husna jest moim mężem. Co oznacza, że jest dla mnie zaszczytem. Nie chcę słyszeć ani jednego słowa przeciwko niej. I zdecydujemy o relacja między nami dwojgiem. Nikt inny. Co do cholery? Witam. Co? Właściwie, zasnąłem czekając na ciebie. Zajęło ci to tyle czasu. Dlaczego? Masz z tym problem? Nie mam z tym problemu. Jak się czuje mama? Ona ma się dobrze, dałem jej leki, śpi. Myślałem, że idziesz do pracy sam. Co jeśli pójdę z tobą? Od jutra. Chcę powiedzieć. Pomogę ci i już mi się nudzi w domu. Okej, w porządku. Jeśli ci to przeszkadza, to zostaw to. Pójdę teraz. Czekać. Chyba masz rację. W porządku. Przygotujcie się, jutro mamy spotkanie z producentem. I tak. Postaraj się ładnie ubrać. Teraz idź stąd. Wyglądają jak starzy znajomi. To znaczy, że cokolwiek się wydarzyło między tobą a Tamanną. Husna za tym stał. Jeśli myślisz, że to ten sam człowiek, który do ciebie strzelał. Następnie sposób, w jaki Husna go spotyka. Czuje się, że ona go zna od dawna.
Na razie obserwuj ją w milczeniu. Porozmawiaj z nią we właściwym czasie. Spójrz Ali, nawet jeśli masz dowody. Może po prostu odmówić. Czy to prawda? Czy Husna stał za tym wszystkim? Nie, nie. To nie jest możliwe. Ale jeśli tak jest, to muszę się o tym dowiedzieć. Twoja herbata. To wszystko nie jest potrzebne. Nie chcę, żebyś wykonywał moje obowiązki. Wykonuje twoje obowiązki z własnej woli. Nie chcę się do czegoś przyzwyczajać, że nie mogę tego później utrzymać. Co masz na myśli? Nic. Czy chcesz toba porozmawiać? Może chce ze mną porozmawiać o tym mężczyźnie. Czy chcesz toba porozmawiać o twojej cioci? Wiem, co chcesz powiedzieć. TY. Wies o TYM? Tak. Ta ciotka mnie zrugała. Słuchaj mnie, Husna. Moja ciotka jest jak moja matka. Ona jest starsza, ona też mnie łaje. Po prostu to toleruj. Mam dość tych codziennych narzekań. Jestem chory. I zmęczony. Nie chcę pić herbaty. El Ali, Jani. Gdzie byłeś? Byłem z Husną, siedząc w swoim pokoju. Dlaczego? Co masz na myśli? Ponieważ chciałem. Ile razy ci tłumaczyłem? Musisz zrobić to, czego ci zabraniam. Naprawdę. Czy to jest również konieczne dla ciebie? Ingerować we wszystko, co robię? Annie, jestem zmęczony twoim zachowaniem. Wielokrotnie ci tłumaczyłem, że nie ma takiej potrzeby. Być przyjacielem Husny, że nie ma potrzeby przyjaźnić się z Husną. Mama. Co mówisz? Wiesz o tym bardzo dobrze. Husna uratowała mi życie, ryzykując własne życie, i nadal mówisz te rzeczy. Cokolwiek, nie zrobiła nam żadnej przysługi. Nawet jeśli zrobiła coś takiego. Dobrze, więc dajemy jej również szansę na zamieszkanie tutaj. Ma tu wszystkie luksusy. Czego jeszcze jej potrzeba? Te luksusy są jej prawem, mamo. Wiesz, że ona jest żoną Alego, nie robisz jej żadnej przysługi. Jest żoną, ale nie pozostanie nią długo. Co? Co to znaczy? Nic. Mamo, posłuchaj mnie uważnie. Jeśli próbowałeś coś takiego zrobić, to nie będę cię wspierać. Będę wspierać Husnę. Ania, To wszystko.
Teraz nie pozwolę ci grać w żadną grę przeciwko Husnie. Pamiętaj o tym. Jak śmiecie, Annie? To wszystko przez Husnę. Nienawidzę cię, Husna, nienawidzę cię. Willu. Willu. Gdzie jest ten człowiek? Jesteś gotowy? Tak, jestem gotowy. Dlaczego musisz być taki modny? Jedziesz ze mną jako kierowca. Kazałeś mi się ubrać. I tak nie jestem twoim kierowcą. I dlaczego zwracasz się do mnie niegrzecznie? Jestem twoim mężem, nie twój sługa. Czy jesteś przytomny? Tak. Właśnie oprzytomniałem. Zamknij swoje bzdury przede mną. Nie znasz mnie. W przeciwnym razie co zrobisz? Powiedz mi, co zrobisz? Połamię ci nogi. Kim ty właściwie jesteś? Zwykły bezrobotny mężczyzna. Witam. O czym myślisz? Idź i wyjmij samochód. Tak, idę. Hej, Ali, siedzisz tu. Co tam, Ali? Myślę, że jesteś trochę zdenerwowany. Nie. To nic. Mam się dobrze. Jest coś. Jeśli nie chcesz się tym ze mną dzielić, to jest inna sprawa. Ciotka, jestem bardzo zdezorientowany. Nie rozumiem. Czemu przyszedł do Husny? Mój mózg. Co myśli mój mózg? Moje serce tego nie popiera. Ali, myślę, że to bardzo proste. To wszystko jest bardzo proste. Powinieneś to zrozumieć. Cokolwiek ci się stało. Wszystko to. Husna stał za tym wszystkim. Dlaczego? O czym myślisz? Ale ciotka. Jaki może być cel tego wszystkiego? Ali, jesteś bardzo prosty. Patrzeć, wszystko jest jasne. Wyrzuciła Tamannę z twojego życia. Żeby mogła cię poślubić. Prawidłowy? Czego jeszcze potrzebowała? Myślę, że w twoim samochodzie umieściła narkotyki. O czym myślisz? Patrz, teraz wszystko jest bardzo jasne. Dobrze. To jest inna sprawa. Nie chcesz tego zaakceptować. Nie akceptuj tego. Gdyby zrobiła to Husna. Potem jej wujek. Jej wujek również wpadł w jej sidła. Spójrz, jak to wszystko jest dla ciebie szokujące. Wyobraźcie sobie, jak bardzo musi być zszokowany. Mój Boże. Ta dziewczyna jest taka zawodowa i przebiegła. Zajmowała się planowaniem na dużą skalę. Czuję się bardzo źle. O biednej Tamanie.
Musiała być bardzo zraniona. Co? Co robisz? Pomysl allem, ce przygotuje ci ubrania do presji. Nie rozumiesz, kiedy ci kiedyś powiedziałem. Mówiłem ci, że mi się to nie podoba. Mogę wykonywać swoją pracę samodzielnie, sam. Dlaczego mówisz do mnie tak negatywnie, jaki blat popyn ilem? Błąd? Błąd to bardzo małe słowo. Ko ja zrobiłem? Ce tak do mnie mówisz, czemu jesteś ZY? Czemu miałbym się złościć? Nic nas nie łączy. Możesz zapomnieć. Nie denerwujemy się na obcych. Ale, dlaczego si tak zachowujesz? Teil trudności i okazjonalne radości. Do kiedy cycie becie mnie nadal testować? Na jak długo? Jaki wie ogóle jest mój blat? Moje cycie tu pustynia i. Ale, zakcjonales wydawać easy klotnym ciniem el. Teraz nawet to mi odbieraja. El dlaczego? Dlaczego zostałem tak oszukany? Czy Husna naprawdę to wszystko zrobił? Moje serce nie zgadza się. Ale jeśli to prawda, to... Myślę, że znów zaczynasz używać swojego umysłu, że sam do mnie zadzwoniłeś. Nie musisz dużo mówić. Zlitowałem się nad tobą. Ty. Chcesz adres Miny. Tak, Wtedy musisz to zrobić. Co ci mówię? nie będę cię słuchał. Zrobisz to, co ci powiem. Śmiejesz się ze mnie. Co jeszcze? Powiedziałeś śmieszną rzecz. Abdul Kader. Spragniony człowiek znajduje studnię. Studnia nie idzie do spragnionego człowieka. Mówić. Dlaczego do mnie zadzwoniłeś? Nie mogę tego powiedzieć przez telefon. Jeśli chcesz rozwiązania swojego problemu, to musisz mnie poznać. To musisz się ze mną szybko spotkać. Minęło tyle czasu, a Tamana nadal nie przyszła. Uczyniła mnie swoim kierowcą. A tak przy okazji Billu. Samochód jest bardzo fajny. I klimatyzator.
Tak, Tamana. O mój Boże. Billu. Stałeś się sługą swojej żony. O mamo, ty. Tak, jestem. Wcale nie tęsknisz za mamą. Pomyślałem, że sam do ciebie zadzwonię. Powiedz mi, jak się masz? Mamo, powiedz mi, jak się czujecie? Jak to możliwe? Twój ojciec jest nadal bardzo chory i muszę wyjść i kupić warzywa w takim upale. Billu, w ogóle nie obchodzą cię twoi starzy rodzice. Mamo, nie mów takich rzeczy. Gdzie jesteś? Zaraz przyjdę. Co? Naprawdę, Tak, mamo, jak twój syn może cię zostawić samą? Gdzie jesteś? jestem na rynku, który znajduje się obok naszej ulicy domowej. Okej, czekaj, już idę. Po prostu poczekaj. Mój Billu. Co by było, gdyby Tamana wróciła? Och, Bill, zajmie jej to więcej czasu. Mogę spotkać się z mamą, zanim wróci. Tak. Chodź, Bill, muszę też pokazać mamie mój nowy samochód. Pospiesz się. Ciotka. Wybierasz się gdzieś? Tak, miałem trochę pracy w biurze. Biuro? W tym czasie. Dzisiaj jest pół dnia, ludzie by poszli. Tak. Właściwie umówiłem się z kimś na bardzo ważne spotkanie. Dlatego. Z kim? Co tam, Ali? Dlaczego mnie śledzisz? Nie, ciociu, po prostu pytałem ogólnie, czy mam iść z tobą? Nie, Ali. To tylko małe spotkanie. Wrócę wkrótce. Okej. Ale. Mam nadzieję, że nie rozmawiałaś z Husną o niczym? To znaczy. O tym człowieku. Spójrz, ona jest bardzo mądra. Jeśli dałeś jej choćby najmniejszą wskazówkę, wtedy zrozumie całą sprawę. Nie rozmawiałam, ciociu. Okej, to dobrze. Wiesz, że... Spójrz, Ali. Kocham cię, jestem twoim życzliwym. Nie chcę, żeby cię w jakikolwiek sposób wykorzystywała. Nie będę tego tolerować. Znam ciocię. Dbaj o siebie. Wrócę, jak tylko spotkanie się zakończy. Dobra, Do zobaczenia. Mama. Mój syn Billu. Moja droga mamo. Bardzo za tobą tęskniłem. Wszystko w porządku? Mam się świetnie, a ty? Przyjechałeś tym samochodem. Usiądźmy w nim. Tak, usiądźmy. Pozwól mi to wziąć.
Daj mi to, no dalej. Chodź, usiądź w samochodzie, mamo. Przychodzić. O wow. Siedzisz stamtąd. Najpierw usiądź. O mój Boże, mój drogi synu, twój samochód jest taki fajny. Billu. Wow, twój samochód jest taki fajny. Mamo, jesteś szczęśliwa? Jak mogę być szczęśliwy? Ta nieszczęsna mina zabrała mi syna. Mama. Jestem z tobą. Dlaczego tak mówisz? Okej, powiedz mi, czy to twój samochód? Billu, powiedz mi, czy to twój samochód? To jest samochód Tamani. W porządku. Okej, więc zatrzymała cię jako kierowcę. Nie, mamo, to nie tak. Przestań się ze mną kłócić. Czy to dlatego cię z nią ożeniłem? Mamo, ona ma bardzo dobre serce. Ona po prostu ma wściekły temperament. Billu, mój synu, na litość boską bądź mężczyzną. Być mężczyzną. Mężczyźni traktują kobiety jak swoje podłe służące. Ona jest twoją służącą. Zrozumiany? Mamo, co mogę zrobić? O mój Boże, mój naiwny, niewinny chłopiec. Aby Tamana rządziła tobą. Nie mogę do tego dopuścić, mówię ci. Co zrobisz? Zobaczysz, co mogę zrobić? Najpierw każ mi coś zjeść. Od rana po prostu błądzę. Przygotuj mi dobre jedzenie. Co chcesz zjeść? Przynajmniej najpierw pojedź samochodem. Zabiorę cię do dobrej restauracji, mają tam smaczne jedzenie. Pospiesz się. A myślałem, że taki duży samochód z klimatyzacją jest twój. Ale nie. Nigdy nie będziesz w stanie mnie uszczęśliwić przez całe swoje życie. Uważaj na drodze. Te małe uliczki nie są przeznaczone do jazdy dużymi samochodami. Uważnie obserwuj drogę. Ostrożny. I módl się o swoją ochronę. Tak. Nie mogę już brać udziału w żadnych twoich sztuczkach. Podaj mi adres Meeni. Co z nią zrobisz? Jeśli ona nie może być moja, wtedy ona nie może być też czyjąś inną. Abdul Kader, sprawa jest bardzo jasna. Nie mam teraz kontaktu z Miną. Tak, oczywiste. Nie znam adresu jej domu. Co mówisz? To dlaczego mnie tu wezwałeś? O, dlaczego jesteś taki zły? Pozwól mi pomyśleć. Ty, znasz Husnę? Tak, znam ją. Jest jak moja młodsza siostra. Okej, więc. Praca jest wykonana. Twój problem został rozwiązany. Husna powie ci adres Miny. A tak przy okazji, nie rozumiem jednej rzeczy. Co Husna robi w twoim domu? Znasz mojego siostrzeńca, do którego kiedyś strzelałeś. Pamiętasz? Piękny. Ona jest jego żoną. Och, Bill. Myślę, że to bardzo drogi hotel. Mów cichym głosem, bo ktoś będzie słuchał. Nie martw się. Twój syn Billu jest teraz bogaty. Okej, powiedz mi teraz, co będziesz jadł. Nie wiem. Co jest tutaj w menu? Okej, to pozwól mi zamówić. Zamawiasz jedzenie, nie umiem czytać po angielsku. Zrób jedną rzecz. Przynieś tu danie, które jest najdroższe. Przynieś drogie jedzenie. Gorące, smaczne jedzenie. Mamo, czy podobał ci się hotel? Jedzenie jest tu bardzo dobre. Billu, wszystko jest w porządku. Ale skąd wziąłeś tyle pieniędzy? Mina daje mi tyle pieniędzy. To nas nie dotyczy. Nasz gospodarz wysłał nam zawiadomienie. Opuścić dom. Dlaczego mi nie powiedziałeś?
Co mogłeś zrobić? Nawet nie przychodzisz się z nami spotkać. Nie denerwuj się. Zmieńmy twój dom. Co mówisz? Pensja twojego ojca nie pozwala nam na dawanie. Postęp nowego domu. Dać zaliczkę na nowy dom. Il, Co się dzieje? Czy czegoś potrzebujesz? ni, prygotowałem jedzenie, joc i jec. Nie chcę jeść. Ko tu jest, nik ni jadles ode rana. Proszę ciesk. Mówiłem ci. Nie chcę jeść. Proszę, nie przeszkadzaj mi już więcej. I nie ma potrzeby, żeby mi to uświadamiać, jak bardzo ci na mnie zależy. Zrozumiany? Piękny. Co się stało z Alim? Nick. Coś się stało. Czy pokłóciliście się? Ni poklucilis misi. Spójrz, Husna. Powiedz mi wszystko jasno. Może mogę ci pomóc. Tak czy inaczej znam Aliego od dzieciństwa. On nigdy mi wszystkiego nie odmawia. Tu ni jest tak, jak myślisz. W porządku, jak sobie życzysz. Myślałem, że powinniśmy pójść razem na kolację. Jestem trochę zmęczony. Niszy isk, proszę. Piękny. Jeśli nadal będziesz się tak denerwować, jak więc Ali zwróci na ciebie uwagę. Substancja, dom twórca ksłonkowi rodzini. A jeśli jest rodznika mit cizakami, wiecie di nawet najmogni esse fundamenti, staje sie sterta kurzu. Nie rozumiem tej filozofii. Ale Husna, nie mogę patrzeć, jak się denerwujesz. Jestem z tobą. Dobre, moja mamo. Pospiesz się. Przygotować. Gotowi? Tak. Oboje idziemy na kolację. Elbec Aliego? Dobrze, kochanie, nie pójdziemy bez Aliego. Idź się przygotuj, wrócę. Kto? Dlaczego mnie teraz rozpoznajesz? Ty. Jak śmiałeś tu zadzwonić? Ari. Tyle gniewu. Czy zapomniałeś? Nasza miłość? Uff. Oboje byliśmy tak zakochani. Teraz nic z tego nie pamiętasz? Moja droga Annie, Po prostu zamknij się. nie rozłączaj się. Nie chcę z tobą rozmawiać. I wiesz, że policja cię ściga. Kiedy zostaniesz przez nich złapany, wtedy będziesz traktowany tak źle, że zapamiętasz to na zawsze. Może zapominasz. Mam przy sobie kilka twoich zdjęć. Jeśli wrzucę te zdjęcia do mediów społecznościowych, wtedy zostaniesz publicznie upokorzony na całym świecie.